Songphli atum chingrumpet pen lang kethe pen kesung kepho atum aphan kerap kepajir dam. Nijang Karbi Anglong prekjam adim along lang kethe pen ajok rat atum kesung chechak nanglo. Laso ajok Bithung Rengthama lapen Rongkhang ahavar along KSA, Chamber of Commerce, Karbi Anglong Legal Forum lapen ke Labour and Union atum songphli chingrumpet pensi methang akhi pen pini lang kethe pen hem arit kanahok atum aphan pini kejun alang lapen ke sang ingti alu lapen dali haihui kerap kepajir dam. Dongkamukam pen Jayanta Bey report, Malong News. Kesungsi kepho nang. Nelitum kesung kepho ke angtonlo. Athema lang pen kedanglok putangte school ahem an ta lang un-etlo lapen piti miti lapen bivo phak ta chirimuntong thekthe ajoine ingbo-etlo, ave-etlo, la lang kethe pen ajoine nelitum chirimuntong thekthe detlo. Lapen anta kalilang, hem rit an anta ingrai-etlo, arpong anta hingno-etlo, run-etlo. La anchot ta kalilang, school an anta, school ahem an anta lang kanglum pen ajoine ekdom school anta damlong vangvedetlo, bon-etlo. Lasi, laso nanglitum kanghon pen nangkerap ponpo an akesung netum bi ingbo-et vung, bo-et hem rit dolongle. Lapen hem rit non anta cherap long vangvelang. Hongplang, Derang, Chikim pensi ladaksi chotun chodang kesang. Ladaksi ajo ta mek kesang, mek kejang. La-an lo netum akesung ke. Non ephong alang lasi non abang ke ahoklo. Lapu an akesung pen nelitum aphan nanglitum nangkerap pon. Lasi ansosi nanglitum aphan kethe pading nang, aleng kethe paman lethot nang. Ansosi nelitum aphan nangkerap pon thu thekji aphansi nelitum ning kangsam ning karong nangchoro ponlo. Tangte pini nanglitum aphan Karbi Anglong Legal Forum mate KSA lapen Labour Union atum, Chamber of Commerce latum do-an ason nanglitum aphan nangkerap la, lasi nanglitum lasi bangso aphuthak pi pu. Nelitum kipu dai abang ke, nelitum kesung angdeng nanglengrok pen ansosi nangkerap pon apotsi nelitum ke ning sampik ning arongpiklo. Ansosi ning arong ning kangsam pen, nelitum ning kangsam pen kardom nangchipi ponpo kardom. Lapen nanglitum asam sabe sitame nangpale thek apot ke nelitum kardom nangchipidun thulo kardom. Lapen nanglitum ansosi nangli chethe pading thu nang, ansosi akethe akeding nangpalong thu nang, ansosi nangkerap thek apot. Ansosi nangkerap thek apot, ansosi nanglitum ta ansosi arleng kethe ma nangji, ansosi nangkerap pon thek apot ajakong chilo an nangji. Lasi nelitum ta ansosi ning kangsam ning karong pensi nangchoro ponsi kardom nangchipidun. Kar kachingrum pensi pini lang kethe pen kesung kepho atum aphan kerap damlo. Pini nelitum la asong pen abang ke nelitum la Chamber of Commerce lo, lapen KSA, lapen West Karbi Anglong Legal Forum, lapen dothulang Labour Union, la asongphli cherapet pensi nelitum pini labangso arve kejang pen chenglok, labangso lang kanglum abangphu bangphi mate adontin pi kapajir dam ke la asongphli pensi nelitum cherap pensi pi pajir dam. Konat ahavar si nanglitum pen pini rap pajir damlo? Nelitum chengponlo, Bithung ahavar lo, lapen ako damthulo Rongkhang ahavar. Penan thekdam longsi Bithung, Rongkhang, lapen la lang kethe kanglum aphan same, nelitum lang kejun alang, bisuko lang kejun alang si kosto lo. Kejun alang pave pen, lapen la kecho ahormu petani sang pusitame, alu same, lapen ingti same nelitum lahai pensi nelitum pi pajir damlo pini abang ke. Lang kanglum pen kesung kepho atum aphan nanglitum pen kopipi alamthe si than tekanglo, non aphrang kevangji aphan sitame nanglitum lapuson kerap ponji aphan lapuson kachisi ke kachedang pon alamthe nanglitum aning pathe tekang alam thankang pon, than, nelitum thankang pini thankanglo je non abang ke lang thevoi ahut abangsi nelitum lamchak mate nelitum aning pathe kanglo. Je non aphrang jongsi lang kethe vangbomji, lapen rat alongsi dolo, lapen non la lang theplo putangte nelitum la medical camp ta, kiba, medical camp tame nelitum non pen ke la non pini labangso songphli pen cherap pensi nelitum keso langponpo pusi rat aphan pini aning pathe kanglo. Kadokave rong ko-an bak do pini nanglitum kerap? Pini ini ke ladak langdamlo pute ini ke arong abang ke rong 23 bak do sitame la ahem abang ke don 400 lason do. Nelitum kachinidam abang ke. Kopipi ahormu si nanglitum ron pon pini? Nelitum pini ron ponlo kejun alang, lapen sang, lapen alu, lapen ingti. Lason tisi nelitum pi pajir damlo. Lapen isi chuniri abang lapulo. Labangso lang kanglum kesung keboi katura labangso kacherapdun kachoro kepiji le abang ke Dongkamukam Dillibazar pu do lapen dak Charali pulo labangso adokan along sitame cherap nangchetudun thek apot nelitum lason phli ahin sitame alanglitum aphan panse suri suri ning kangsam pajirlo lapen mo aphrang sitame alanglitum aphan choklem thudam, deha bepar choklem thudam kemesen tame nelitum arnam along suri suri hirjume hangpisi alanglitum aphan pi pajirlo. The kevang pen ajok non lang kesanlo ba ketheplo. Lasi kamentu kamen-ui pen ajoksi mane osomar atum lapusonsi prekjam keso lapusonsi kelongji chance the. Bangso aphuthak nelitum medical camp kedeng ponji aphan pini kemang doma kachesik doma? Chesiklo pini nelitum pini ladak nelitum song phli pen cherap teplo. Lasi nelitum dak non kachesik pon abangke nelitum non la pini abangke pu la sang lahai ron ponlo, amen lang ron ponlo, la keduk kesung kepho atum aphan. Lasi non nelitum kachesik pon abangke, la nelitum la song phli pen kachesik pon abangke non next abangke nelitum la lang non asapso san muchotlo pulote, hadak kecho ke-ui dokok apotsi lasi nelitum dak medical camp si bidam po pulo. Lasi nelitum chingki chingvailo. The kanglum pen kesung kepho rat aphan kerap dam aphuthak nangli pen thihek pen than pachiniji ma? Jasemet arve kethe pen ajok dak lang kethe mate lang kanglum la Bithung Rengthama constituency lapen Rongkhang constituency abang penan arat atum kesung pho pen ajok nelitum song phli lapen nangcherap chetudun dolang merchant atum. Alanglitum nelitum aphan la ason son ahormu sik nangdang pidun pen ajok nelitum methang arat atum keduk kesung atum along sapso sitame nelitum kerap pajirdan long nelitum mata ning chingsam pik alo. Accha, nanglitum pen kadokave song phli kacherap pen labangso nanglitum lang kanglum pen kesung kepho rat aphan kerap dam along nanglitum keduk kesung kepho rat atum aphan kethek dam long kosonlo? Chethek dam longlo, chinso meme. Alam abangke alangtum tame kesunglo. Jasemet ke alangtum methang hem birit ta chedo longle, methang humpoti tame, methang khidat tame, penan nahok dolo. Lasi nelitum abang ta lasi chingki than tekanglo, kesung arat atum pen ta. Aphrang tame cherap bom nang, lapen do-an lasi akong sitame nelitum tame kaike tame narjap dunji pusi nelitum nangchakibit tekang. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.